Chapitre 1. La fille de l'aube. Elle se tenait droite, inflexible face au monde, les yeux perdus dans le vague. C'eût été une idole païenne si elle ne porta pas ses frusques à la mode, puant le brillant et le trop serré. Frêle, encore nimbée de la candeur faussement virginale des enfants nés trop tard, elle crachait par intermittence des geysers de fumée épaisse. La fine pluie qui nous séparait ne suffisait pas à masquer sa détresse. Tentant alors de rationaliser ma pseudo-relation avec cet inconnu, je relevai le col de mon vieux cuir élimé, roulant fébrilement un mégot. Je voulais détacher les yeux de ce puits de tristesse tout en analysant ce tableau presque vivant, la rue à 6 plombes du mat. Le tabac brun brûlait ma gorge, remplissant pleinement son rôle rassurant, un jouet entre deux endroits, de moments, le tampon idéal pour accuser les coups. La soupe que j'étais devait sembler bien ridicule, vue de l'une de ses fenêtres. Un épouvantail vêtu de nippes, trempé jusqu'aux os, avec une clope mouillée pour unique bâton. Un pantin perdu dans la contemplation méthodique de l'asphalte craquelé et des enseignes multicolores vacillantes. Chaque chose me semblait traîner son fardeau, comme des trames de possibles avortés. Il est assez réducteur de borner cet inventaire matinal aux décrépitudes urbaines. Non, tel un nouveau-né, un immigrant, je découvrais avec détachement cette abstraction odorifère. L'abribus portait les stigmates d'une brûlure, sans doute une poubelle calcinée pour un motif probablement puéril. Une porte médiévale encastrée entre des bâtiments qui durent être neufs un jour, chacun de ces éléments n'ayant d'autre point commun que l'antinomie de leur style et couleur, sans oublier les nombreux carrosses aux phares inutiles traversant la Seine sans pudeur. Les volets des appartements en terrasse s'ouvraient, çà et là, avec des grincements couvrant sur leur façade. Bien sûr, un panneau publicitaire aux couleurs acidulées ornait ce théâtre. Il montrait un homme normal, couvert d'échymoses, et arborant narquoisement le slogan « Battez-vous pour une vie moins chère ». À rationaliser mon cul. Il m'était aussi difficile qu'inutile de fuir le seul sujet de cet instant. C'était elle. Mes yeux revinrent sur la svelte silhouette qui grelottait sur le trottoir. Cette étrange attraction me fascinait. N'allez pas croire que cette attirance pût être physique, car bien qu'elle ne me parût pas laide, ce genre de considération me semblait planer sur l'autre hémisphère. Et quand bien même, si un relent d'humanité et de désir m'avait encore étreint, je n'aurais vraisemblablement jamais pu l'assouvir tellement le goût du monde m'était amer. Cette douce empathie pour l'inconnu m'apaisait en quelque sorte, car si je ne la connaissais ni d'Adam ni d'Ève, son cas me paraissait clair. Non par une analyse sensée de sa physionomie, posture ou je ne sais quel autre subterfuge intellectuel, mais cela me semblait clair. Ce n'était pas son histoire qui m'arrivait par vagues, mais c'était son état brut, animal. La détresse se déversait par tous ses pores, donna à l'air une odeur âcre se mêlant à l'eau du ciel. Elle sortait peut-être de la chambre d'un beau parleur, de la garçonnière d'un golden boy plus terrorisé qu'elle par la fuite du temps, à moins que sa provenance soit une soirée arrosée ayant fini de détruire le ciment de son couple, ou simplement un travail nocturne lui ruinant autant la santé que le moral. Peu importe, elle sortait et c'était tout. Divine putain ou petite fille échaudée, elle était les deux et ne cherchait pas à mes yeux à tenir une place plus cartésienne ou un rôle plus indiqué. La pluie tombait maintenant plus fort. Avec la brise matinale, on se serait cru à Varsovie. Mes cheveux filasses se collaient à mon visage sous l'effet des litres d'ersatz pollués que déversaient les cieux depuis 3 heures maintenant. La clarté blafarde de l'aube ne présageait rien de bon. De toute façon, il ne restait que les fous, les inconscients et les drogués abrutis pour prétendre à de bons présages. L'appétit s'était pendu, disait une vieille chanson. Ces mots résonnaient dans mon crâne quand un véhicule s'arrêta avec fracas. Le bruit du Telma, du bus, bariolé, me tira de mes pensées.
La blonde s'étira, faisant voler sa cigarette dans la bouche d'égout la plus proche avec la précision d'un sniper, puis montant dans ce vecteur motorisé. Elle me laissait son malheur comme un prêteur sur gage. Il faudrait moi aussi que je songe à fuir ce boulevard avant... Avant quoi? En tout cas, il aurait certainement été plus sage de rentrer, d'aller baver sur mes draps pour oublier cet acouphène trop familier. Ce compagnon jaloux.